kina roba gambe na roba teto kunshikera isikege njo ndabuga tichibese ngorundero ngori ane asiringi 400 mo sibati uri ago robo tugwesuguma agukora busurega ino naba murabali beke burango bande siringi 100 bagori kinyanyaga no mosimuga Fred Matiang'i ngo mubirande siringi 100 Ikakinga Biblia buyamano nyasaye bilabaseni abantu bami tubabagalongo babogirango nyasaye tilabaseni biyamono pole sana family kote make elinde togana to the remaining part that is very short. Karibu mheshimiwa. Thank you Master of Ceremony Asokonyo Ali Bageli abasani n'abageni omwana minto of mantigamba kwane seretere Yesu mbiyamole. God is good and all the time. Igonta gete koleta magomba na bene ni familia ne koche senka na monomo ngina Hoffman abana baye abana bamwe aba Hoffman abu bonsi baraba iri bana banene. By the way guy gondo boiro banne sana omwana Hoffman igombwata mairi anga tano nka korwe seise togo cha saba isikaba mwabo mnoyo minto bosiboli no mwana minto mobwata nkalia omwana Paris mumurono mobwata omwana one narole nka iga mairia nare ga igara mange mono igonta itakota pole kabisa asengi ncho korara kwa mwana Hoffman asenjera yo mubasokano na endenda itakota yanga makweli tabuga tibosoku amakweli ago je chinjira chine chons. Hoffman never planned an asire stinga kieti lakini rende kwa mapenzi ya Mungu yanyale kanoralire intumuna mwanya bantu igotogo sabere family ya tigire maega na mono murugiyo na bana baye nyasaba courage nyasaba chinguru elinde mogendere no bogima ekiagera bana ya Hoffman yaro nkoja kora tolerero no bogima obogakero mondo na otogweterabo igorende enachire ni my capacity muno moiri na ende nacha ese capacity ende muno murai ekiagera abantu aba including Hoffman na abantu bambwati sana kerona alikulichikura. Igo nataka kusema pole na Mungu asimame na hii familia wakati huu mgumu. Namba ivere igo anta ito wakera contractors bakisi counting ambi ya mono led by Makoya Ona the chairman ne team Yons for the wonderful work you did here. Nyasaba seni asobu yogo nobo mobu bogendere talia oka bogendere ne chinsemo chie kiara you have shown ngamo bwata solidarity na ne mobwato bwanjani senge njoko gotenena no yomina kera bwato bakong. Nataka kuwashukuru sana. Ntara agendera gukwana ninde nabagisangi bana aiga ninde baweshimiwa abalizokora na bwegasi aliyese account ya Kisii na bonta itemba leto yomo soyomo bakwane elinde baikaranse to hand over this program to the next speakers elindo moyego Hoffman ekiaro rakani ubgato batwere robonene ogendere ga kurubona bakoma elio tigancha kire omweshimiwa Amos Mokaya igale omweshimiwa Korunya Tieko oyo to korako megas kwa karibu sana na endo musani huyo Minto Hoffman. Kwa hivyo mheshimiwa karibu. Mbiyamono sana mheshimiwa Kengireli Bageli mbakwani abageni bara family kenyerukia Iringa contractors cheito na bonds mwachira mbiyamurega kolera igana njeno mwarosire alinkoranga murarara litangani Ngireli Bageli ndete pole anase familia Musani Ona Hoffman ne kenyore kegions Iringa Hoffman no Musani Ona Korway 2014
umontolenge wanjita abasai sana nyorete ngaki twaga mentira abasai seitari nyatieko twalenge na ikinyanchigiri babo Rege Douglas na bande na bagachira ari seito ba menta abasai ngakiba komenya ngakiba ko kina kimaisha kurweli twabaira abasani baka chusiga naende kero na so county nkamomera nali nanyota asigetie county kweli kweli ngakiri konyora gavana itobere ngatata itigorora ba contractor of money akara uga kweli kweli na nje naona arengeze side eli lakini okoranga gavana na jitaka muigwa bakaja bakaigwa na bona agaswese side eli igokurweli twabaira basani sana nande na bere nkomusika sana because ni moroche bana kwana akorera contractor akorera abantu bagusi banyore chibesa so muguko nalio economy iteragenderere igo ntebenga twasiriri omonto lenge bo amaskani sana omonto lenge very proud I can say lenge proud go tebangera no monto osomete Nairobi school igo no monto lengo mongaini nande nyasaya na maite mebingia moto mokiritinga kie igo nchente benga pole se family ni maite nga this was untimely but rende nyasaya na ba chinguru so that monyare go sugumo bugimo without Hoffman igo ntebe pole chiane nande contractor jeitondo chega igando jabandi bali kurmoina mbakere mbuya mono nindo chingi mwakorire bakase moyego wekire nande tonya kubasabera tubasabere nande kero bintu bigotoka tubae nali mora konye because no mwakorete iga byari kunyarekana onyore mwabwate bintu muguko igo thank you very much segas mwakorire tiganya saba seseni omweli pinkore ngotebanga imaitenga mheshimiwa Darante ngake siasa lakini imaitenga abagusitu achakiro waka siasa oni gatonya kuboringa matiangi maraga lakini chegendo na te message ya muhimu nanengo te bawo jimi ba minto bara au paradiso totigeli tanga ntora kolegas metona abagusitu achakiro koibisa ese matiangi ntori kole mapara lakini koibisa ese matiangi ngana liora te abantu bagwakira chinkobi tigato kolegas ko somo MCA baka somo gavana engakirite goikana to kala to kwa matiangi watane para ne kodeki nera igo ntobasa ko chaka kuga siasa ya mapema ebintu bitara kolekana teko biyego igo nchente benga pole sana na nitimba timange igo tiga mumuro ya tumoke buya samalieta mokaya amosumweli koronya tiego yo kwa niaba ya basae bonsi pibanya tiego tualetre pole asante. Thank you Mheshimiwa Amos kwa ujumbe mzuri. Kwa wakati huu acha nimlete Mheshimiwa Jeremiah Ongeri ambaye ni mjumbe mwenzangu ambao tunapakana hapa karibu